Bonjour, ravi de vous retrouver sur ce médium avec Viva Mundi. La beauté d'une langue tient à sa musicalité, sa structure, mais aussi sa capacité à dire ce que d'autres langues contournent avec maladresse. Aujourd'hui, pour ce nouvel envol, je vous propose un mot grec, dense, noble, que les Hellènes eux-mêmes peinent parfois à définir tant il irrigue leur manière d'être au monde. Philotimo. Phi iota lambda omicron, Toyota mu Omicron, Philotimo, Philotimo. Essayons quand même d'en parler. Nous sommes là pour ça. Littéralement, philo signifie l'amour et timi l'honneur. Mais réduire le philotimo à l'amour de l'honneur serait passer à côté de l'essentiel. Le philotimo, c'est ce ressort intérieur qui vous pousse à faire ce qui est juste, non parce que quelqu'un vous regarde, non par intérêt, mais parce que votre dignité personnelle l'exige. C'est une morale sans sermon, une éthique sans code écrit. Le philotimo, c'est aider sans qu'on vous le demande, accueillir sans compter, se montrer généreux même quand on a peu, se comporter honorablement même quand personne ne saura jamais ce que vous avez fait. C'est se lever dans le bus, c'est rendre service pour préserver l'harmonie, c'est protéger l'autre, mais aussi, peut-être même avant tout, pour rester fidèle à l'idée que l'on se fait de soi-même. Noblesse morale oblige. En Grèce, on dira souvent de quelqu'un qu'il a du philotimo, comme on dirait ailleurs qu'il a une colonne vertébrale, une éthique vécue. Il y a dans ce mot quelque chose de profondément méditerranéen, un mélange de fierté, de sens du collectif, de responsabilité personnelle et d'hospitalité. Refuser un effort quand on en est capable, impensable. Se comporter indignement, inconcevable. Le philotimo ne cherche ni récompense, ni reconnaissance. Il cherche le juste, le généreux et l'équitable. Et peut-être est-ce pour cela que le mot résiste à la traduction. Dans un monde obsédé par les droits, les contrats et les procédures, le philotimo rappelle une idée presque subversive, celle du devoir que l'on s'impose à soi-même, de la parole donnée, de l'esprit plutôt que de la lettre de l'engagement pris, de l'action non par contrainte, mais par respect. Alors la prochaine fois que quelqu'un se montre généreux sans bruit, digne sans arrogance, courageux sans mise en scène, souvenez-vous de ce mot grec. Il ou elle n'est peut-être pas simplement gentil. Il ou elle a du philotimo. Et voici pour ce mot hebdomadaire, en espérant que vous saurez l'intégrer à votre regard sur les autres et peut-être aussi sur vous-même. N'hésitez pas à disséminer ce podcast s'il vous a plu et à partager en commentaire les mots qui, dans votre langue ou ailleurs, disent l'honneur, la dignité et l'élan du cœur. À très bientôt pour un nouvel envol pour que vivent ce mot et toutes les langues avec Viva Mundi.